Alors bonjour, dans la dernière leçon, nous avons discuté de la circulation sanguine dans le cœur. Alors, quand le sang remplit les oreillettes, gauche et droite, et ensuite que les oreillettes se contractent pour pousser ensemble, en même temps plutôt, leur sang respectif dans les ventricules, puis qu'ensuite les ventricules se contracteront pour pousser le sang hors du cœur. Alors ça l'assure du côté droit la circulation pulmonaire et du côté gauche, ça assure la circulation générale. Alors, ce rythme-là, les contractions musculaires dans le cœur et les moments de relaxation, c'est vraiment très étroitement contrôlé par ton système nerveux, donc ton cerveau. Et puis, il y a un rythme cardiaque qui est établi et c'est tout géré. Et c'est certain, le rythme cardiaque peut être accéléré en cas de stress ou quand tu fais de l'exercice parce que la demande d'oxygène devient plus élevée dans le corps. Donc, on va faire bouger le sang plus rapidement. Il va sans dire, par exemple, que c'est très important au cœur, à ce muscle-là, d'avoir des moments où il se repose. Alors, c'est super important que le cycle cardiaque, le rythme cardiaque, soit quelque chose de très bien géré. Okay? Donc, on définit deux états du cœur, si tu veux. Alors, on a la systole et la diastole. On va avoir aussi la systole ou la contraction des ventricules quand on sort le sang du cœur. Entre ça, s'il y a une partie qui est en train de se contracter, ben, l'autre partie du cœur est en train de se relaxer pour se permettre du repos. Alors ça s'appelle la phase de diastole ou la phase diastolique. Alors les phases de relaxation d'une des cavités, quand c'est en train de se remplir de sang, c'est la diastole. Quand la cavité est en train de se vider de sang, c'est une contraction, c'est une systole. Je vous rappelle aussi que les deux moitiés du cœur battent à l'unisson. Alors, les deux sangs, les côtés droit et gauche des sangs ne se mélangent pas, mais les deux oreillettes, quand elles se remplissent, elles se contractent ensemble, puis ensuite les ventricules, quand ils se contractent ensemble aussi. Fait que le cycle cardiaque, un rythme complet, comprend trois phases. Alors, on a la systole auriculaire, la systole ventriculaire, puis ensuite, on appelle ça la diastole générale. Fait que quand on a la systole auriculaire, ça c'est après que les oreillettes se soient remplies de sang pendant que les ventricules se contractaient. Là, les oreillettes se remplissent de sang toutes les deux. Et là, quand on parle de leur systole, c'est qu'elles se contractent et poussent le sang vers chacun de leurs ventricules. Fait que l'oreillette droite se contracte pour envoyer le sang dans le ventricule droit, puis gauche, c'est la même affaire. Et ça doit passer, si je vous rappelle bien, par des valvules auriculo-ventriculaires, la bicuspide du côté gauche puis la tricuspide du côté droit. Alors, cette contraction-là des oreillettes dure environ 0,1 seconde. Et quand que le sang va avoir traversé d'une oreillette à son ventricule, les valvules vont se refermer et là, on va entendre le poum, le premier bruit du cœur qui est lié à la fermeture combinée des deux valvules auriculo-ventriculaires pour empêcher le sang de retourner en arrière. Fait qu'on a notre premier bruit, c'est la fermeture de ces valvules-là. Ensuite, on va avoir la systole ventriculaire. Ça, c'est quand les ventricules, une fois savoir rempli, puis que les valvules auriculo-ventriculaires se sont bien fermées, ça crée une bonne pression dans chacun des ventricules, et ça envoie un message au cerveau qui dit « OK, c'est le temps de faire contracter les ventricules », et là, on assiste à la systole ventriculaire, qui est la contraction des ventricules, qui vont donc permettre à chaque ventricule de pousser le sang dans des artères par les valvules semi-lunaires, la aortique et la pulmonaire. Et la contraction ventriculaire est plus longue un peu parce que les ventricules sont plus durs à faire contracter. Elle dure environ 0,3 secondes. Et quand les valvules semi-lunaires vont se refermer une fois que le sang a passé et est rendu dans les artères, l'aorte et l'artère pulmonaire du côté droit, on va entendre le deuxième bruit, le tac. Alors, il est plus court et plus saccadé que le premier et c'est vraiment le bruit associé à la fermeture des valvules semi-lunaires. Quand, entre chacune des systoles, on va avoir une diastole. Puis la diastole, c'est que pendant que les ventricules se contractent, par exemple, les oreillettes se remplissent et sont en diastole. Et pendant que les oreillettes se contractent, c'est les ventricules qui sont en diastole. Fait que ça, là, ensemble, ça dure, le repos du cœur, la période de diastole dure environ aussi 0,4 secondes en tout. Fait qu'en d'autres mots, un cycle complet d'un rythme cardiaque, avec les deux systoles et tout, ça dure environ 0,8 secondes. OK? Maintenant,
Autre chose dont je vais vous parler, c'est pour terminer cette petite section ici, c'est la tension artérielle qu'on appelle nous autres couramment la pression sanguine. Qu'est-ce que ça représente, ça, la pression artérielle? Ça représente la force exercée par le sang sur les parois de nos artères. Fait que quand le sang circule dans nos artères, ça crée une pression parce que les artères, c'est des petits conduits. Okay? Ben, c'est des gros conduits, mais l'intérieur est petit. Fait que le sang qui arrive là, il arrive là à haute pression. Puis je te rappelle, les artères vont se contracter pour pousser le sang. Okay? Fait que c'est la force exercée par le sang sur la paroi des artères quand elle se gonfle, quand le sang arrive, par rapport à quand elle se relâche. Alors, on mesure la pression du gonflement par rapport à quand elle est à l'état normal. Fait que ça s'exprime par deux mesures. La pression maximale, fait que c'est l'étirement maximal. Quand le cœur se contracte, la pression dans les artères au niveau du cœur va augmenter. On appelle ça la pression systolique, hein, associée à la contraction. Puis ensuite, un moment de repos, on va avoir la pression minimale. On appelle ça la diastole. Okay? Fait que ça l'indique. Cette valeur-là est très bonne pour nous indiquer l'élasticité des artères. Fait que l'unité de mesure de la pression artérielle, c'est le plus courant, c'est en millimètres de mercure. C'est une pression sanguine normale, c'est de 120 mm de mercure de systole, la pression la plus élevée, par rapport à 80 mm de mercure de diastole. C'est certain qu'il y a des gens qui c'est bien normal, ils peuvent avoir des pressions de 180 sur 100, puis c'est correct. Mais on peut facilement juger l'état de la pression sanguine, puis peut-être même l'état du système circulatoire en mesurant la pression. Des fois, elle peut être trop basse aussi, c'est ce qui voudrait dire que le sang ne circule pas assez rapidement. Comment on peut facilement vérifier si l'activité électrique ou d'un cœur est correcte? C'est avec un outil super important. On appelle ça l'électrocardiogramme ou le ECG. Alors, c'est un outil diagnostique, mais aussi pendant les traitements, peu importe, des chirurgies qu'on utilise pour étudier l'activité électrique du cœur. Parce que quand le cœur se contracte et se relâche, c'est parce qu'il y a du courant électrique du système nerveux qui passe dans le cœur. Et pendant les contractions, on a des changements de voltage importants, mais qui devraient toujours être dans des valeurs normales, là, des valeurs fixes. Alors, quand les oreillettes se contractent, tu as une augmentation de voltage, de courant électrique, mais encore bien plus quand c'est les ventricules qui se contractent. Fait que pour vérifier ça, on attache des électrodes sur la peau, puis on mesure les changements de courant électrique, de voltage, qui sont créés dans le cœur pendant un cycle complet, ou pendant plusieurs cycles complets. Et pour tout le monde, ça devrait toujours être essentiellement la même chose, les mêmes variations, à moins qu'il y ait un trouble. Fait que l'ECG montre c'est un schéma en ondes, qui montre les différentes variations, les différentes vagues produites pendant un cycle cardiaque complet. Fait qu'on on appelle ça les ondes P, QRS et T. P, c'est associé au petit changement de voltage quand les oreillettes sont stimulées. La contraction des oreillettes, fait que la systole auriculaire, qui dure environ 0,1 seconde, on va avoir un petit changement comme ça. Mais ensuite, ça va être suivi d'une contraction beaucoup plus longue, qui est la systole ventriculaire, qui est montrée par les changements de voltage dans le complexe QRS. Okay? Et ça dure quand même 1,3 secondes. Puis ensuite, l'onde T, ça représente le relâchement des ventricules quand ça revient à son état normal, initial, parce qu'il faut que ça revienne ici comme ça si on veut que ça puisse se refaire stimuler. Alors, c'est très important de ne pas rester en haut comme ça, mais de vraiment avoir un cycle tout le temps constant comme ça ici, et ça démontre une bonne activité de la fréquence cardiaque.